nígbàtí Al-Abbas radiyallahu anhu ọlọ́sọ́dọ̀ òjíṣẹ́ náà sàásílà ó ní fún òun ládùúà tó wọ́n máa ṣe tí ó jẹ́ ṣókí tí ò ní pọ̀. Òjíṣẹ́ náà sàásílà ní kọ́ máa sọ pé Allahumma inni as'aluka al-afiya, wọ́n bá mi mọ́ ń tọrọ lọ́dọ̀ rẹ̀ fún mi lálàáfíà. Ó tún padà wá lẹ́ẹ̀kejì, pípadà wá tó padà wá yẹn ó ń fojú tẹ́ńbẹ́lú àdúrà yẹn pé gbogbo ń tà kálẹ̀ yìí ṣé àlàáfíà nìkan láwà máa tọrọ. Òjíṣẹ́ náà sàásánà wá ṣàlàyé fún ní pé tó bá ti lálàáfíà ó ní rí dààmú nínú gbogbo nǹkan rẹ tó kù. ń tọ́ pàtàkì tékéyàn máa tọrọ ní pé wọ́n bá mi fún mi lálàáfíà láyé mi nínú ẹ̀sìn mi àti ní alkiyama mi. ẹni tó bá lálàáfíà lọ́run ìyà Ọlọ́run ò ní jẹ, ẹni tí ọba adẹ́dà ọba jẹ níbo ni ó gúnlẹ̀ sí? Janna. Kọba adẹ́dà mọ́ta fún alálàáfíà. So a máa ń fojú di